Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, good morning student. Good morning, sir. Oke, how are you today? I'm fine. Okay, good. You look so handsome, you look so beautiful, and you look so great today. Okay? Before we study, okay, captain of the class, ketua kelas, okay, please lead us to the prayer. Okay? Before we study, let's pray together. Let's pray together. Finish. Okay, baiklah. Okay, I will check apa nama katakannya. Bapak mau menyiapkan dulu semua kesiapannya dalam belajar. Semua bukunya sudah ada, kemudian sudah rapi semuanya sesuai dengan kelompoknya. Nanti kita pangkas ini enakum. Ya, yang seperti ini pangkasannya ganteng. Yang pangkasannya yang agak-agak apa gimana? Dipangkas enak. Nah, apa ya? Buku tak kawan. Oke, baiklah. Oke, semangat kan hari ini kan? Semangat. Oke. I will give you yell. Okay. You say, do the best, and get the best. Your hand like this. Okay, your hand like this. Tangannya seperti ini. Okay. Say, do the best, be the best, and get the best. Okay. Follow. 1, 2, 3, go ya semua ya. Do the best, be the best, and get the best. Okay, one more again. Satu kali lagi. 1, 2, 3, go. Do the best, be the best, and get the best. Okay, thank you. Okay. Lakukan yang terbaik dalam hidupmu. Jadi menjadi yang terbaik dalam hidupmu. Akan kamu dapat yang terbaik dalam hidupmu. Okay, that's right. Okay, good. Okay, before we study, I will check your present. I will check your absent. Okay. Citra Nabila. Present saja. Okay, baby. Sorry, your voice. Okay, good, not good. Okay, Elsa. Okay, good. Naina, Destia. Okay, Adele. Okay, good. Adit. Okay, Saka. Okay, Dayan. Okay, Rizky. Jonathan. Tiara. Sophia Manolo. Bapak. Bapak presiden yang supaya kita jangan apa ya? Cinta Kamayani, Ahmad Pasar Tanjung, Zahwa, Aci, Jessica, Dedia, Melissa, Jeremy, Tias, Yasir, Rehan, Karis Tea. Macam apa ini? Macam apa namanya nama barat ini? Adika, Emrian, habis sama. Okay, good. Okay, 26 yang hadir, berarti 4 lagi absennya. Okay, 4 absen. Okay, what's your name? Wita. Okay, Wita. Okay, good. Okay, before we start our study today, okay, we will remember that we have learned, that we have studied last week. Ayo kita mengingat kembali, memorize. Oke, apa itu yang telah kita pelajari minggu lalu? Oke,
Okay, raise your hand if you know. Okay. What's this now? Apa itu nak? Explanation text. Good. Explanation text. Good. Okay. Who knows? What is explanation text? Siapa yang tahu? Okay. Group 1. Explanation text is the text that explains the process which is related to forming of social, natural, scientific phenomena. Okay. Good. Okay. The other. Ada lagi? The other. Okay. Ada lagi? The other. Okay. Group 1 juga lagi. Okay. Expression text is to say why and how of the forming of the phenomenon. Okay, explanation text. Jadi di situ to explain process, okay, to explain sequence of phenomena. Jadi dia menceritakan bagaimana proses atau bagaimana kejadian dalam fenomena-fenomena yang terjadi. Ya, itu dia explanation text yang sudah pernah kita pelajari. Oke, ya, kita sudah belajar mengenai explanation about definition and about generic structure, and then we have studied about social function. Okay. Okay. Explanation text. So, explanation text in our screen in front of the class, the PowerPoint yang di depan. Okay. Explanation text is used to describe how or why things happen. It usually includes sequence event. Okay, and provide reason for a process or phenomenon why. Okay, jadi di sini teks itu adalah digunakan untuk menceritakan yang terjadi, fenomena yang terjadi. Contohnya adalah, for example, rain, the water cycle. Okay, bagaimana terjadinya hujan, kenapa terjadinya gempa dan sebagainya. Itu sudah pernah kita belajar nih. Cuma mengingat, remember your memorize, mengingat ingatan-ingatan kalian. Okay, tapi sudah ada yang memberikan tanggapan. That's good, that's right. Okay, today we will focus on. Hari ini kita fokusnya adalah mengenai about language feature. Okay, language feature. Okay, we will focus on language feature. Kita fokusnya hari ini mengenai unsur bahasa dalam explanation text. Oke, apa saja sih unsur-unsur bahasanya yang mendukung atau yang dikembangkan dari teks explanation text? Oke. Before we study about language feature of explanation text, okay, you can see the text about flute. Okay, ada di depan kita ada teks itu, okay, mengenai banjir, flute. Please help me, bisa kan tolong Bapak to read this text, untuk membaca teks ini, kalau group 3, please now, paragraph 1, group 3. Flooding is a disaster which commonly happens in large and densely populated cities. In Indonesia, the flood hit Jakarta very often and caused many victims. Then we know the process of how flood happens. Pay attention to the following explanation. Okay, next, group 4. The process of natural flooding is preceded by rain,
which fall to the surface of the earth. Then the rainwater is absorbed by the ground surface and flowed to the lower place. Once the condition happens, evaporation and the water evaporate to the surface of the land floating can be disastrous for movement when floods happen in an area that people live because the water carries along objects like houses, break, car, furniture, and even people. Okay, next, group 2. And the other? On the other hand, the process of non-natural flooding is usually caused by bad habits of humans who do not care about the environment, such as littering that can make water flow clogged. This makes the water deposited in landfills, which gradually becomes more common. Okay, next, the last, group 5. When water reservoirs can no longer hold water disgust, the water then overfill the land and cause flooding. Okay. Okay, based on the text. Okay. From the text. Okay. Find out the social function. Social function. Okay. Ini sudah pernah kita pelajari social functionnya. Ini Bapak cuma mengingat kembali supaya fresh kita. Social function. Find out social function. Yang pertama adalah fungsi sosialnya itu apa? Oke. Okay, raise your hand if you know. Okay, group 1, 2, 3, 4. Okay, group 4. Explain the process flood happens. Menjelaskan tentang bagaimana terjadinya banjir. Good, very good. Group 4. Next. The other answer. Jawaban yang lain. Ada lagi? Okay, group 2. Explain why flooding commonly happens in lands and especially populous cities. Oke, tentang banjir yang ada di kota. Apa yang terjadi banjir yang ada di kota? Oke, good. Oke, jadi social functionnya di sini. Oke, menceritakan. Oke, tadi betul kata kawannya tadi. To explain about flooding disaster that happens in city atau the populated city. Jadi menceritakan tentang banjir yang ada di kota-kota, ya. Bagaimana fenomena banjir tersebut. Okay, good. Tapi sudah tahu mengenai social functionnya, sudah pernah kita pelajari. Then next, analyze the generic structure. Okay, kita mengingat kembali nak generic structure-nya. Okay, group 1. Okay, generic structure-nya ada dia katanya general statement-nya. Apa lagi nak? Explanation, closing. Okay, ada dia katanya penjelasan umum, kemudian menjelaskan bagaimana itu terjadi, kemudian closing. Okay, yang mana itu? Which one yang mana itu nak? Okay, yang mana itu kita katakan general statement. Paragraph 1, paragraph 2, and paragraph 3 atau bagaimana yang mana? Paragraph 1. Okay, good. Paragraph 1. Paragraph 1 we can say itu adalah general statement. Okay, good. Sudah ingat ya, sudah mantap dia mengingat pelajaran lalu, sudah ingat. Okay. And then explanation, menjelaskan. Teks itu kan di banyak itu teksnya. Di mana dia cirinya menjelaskan? Bagaimana? 2, 3, paragraph 2 and 3. Okay, paragraph 2 and 3. Okay, the second paragraph or the third paragraph. Okay, good. Okay, sudah mulai mengingat, sudah mulai mantap belajarnya. Okay, and then last, yang mana itu we can say closing.
Okay, the last backup atau backup keempat. Okay, good. Sudah mantap ya. Okay, and then analyze the language feature. Jadi di sini ini kita fokus kita belajar hari ini adalah mengenai language feature-nya, unsur bahasa yang mendukungnya. Okay. Okay, explanation text, social function. Explanation text is used to describe how or why a certain phenomena happen. Jadi di situ teks eksplanasi itu menceritakan tentang mengapa dan mengapa suatu fenomena yang terjadi. Dan kemudian generic structure-nya, sambil kita lihat enak di depannya in front of the class ya. Generic structure-nya ada title, ada tadi judulnya, plot. Kemudian an opening statement that identify a process be explained. Ada yang mau dijelas general statement-nya, ada yang menjelaskan secara umum. Oke, kenapa itu banjir, bla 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 bla. Kemudian ada dinamakan dengan explanation, dijelaskan semua secara terperinci. And then the last adalah closing, adalah penutup. Oke, inilah yang kita pelajari mengenai language feature-nya, yang mendukungnya. Language feature-nya di sini, oke, focus on general a group rather than specific. Fokusnya kepada yang lebih spesifik. Kemudian use action verb, menggunakan kata kerja tindakan. Okay, and then use simple present tense. Okay, ada yang tahu simple present tense itu bagaimana banyak rumusnya? Ada yang tahu? Okay, group 2. Positive, simple, subject plus verb 1. Verb 1 plus ESES. Negative, subject plus is and are plus to be. Iya, verb 1 plus 9. ya. And interrogative, Do does plus subject plus. Okay, good, very good. Ya, sudah pernah kita pelajari ini. Okay, dia sudah menghafal. Good. Untuk group 2. Okay. Simple present tense. Memakai is and are and then do, does and then pakai es or es. Kalau kata kerjanya enak. Kemudian passive voice, menggunakan kalimat pasif. Okay. Inilah kita fokus kita menggunakan kalimat pasif. Kita akan mempelajari sebentar mengenai kita akan mendiskusikan our material about passive voice. Okay, tentang kalimat pasif. Okay, kalimat pasif. Okay, the characteristic of the passive voice use verb 3, verb 1, verb 2, and verb 3. Okay, verb 1, verb 2, and verb 3. Okay, jadi yang paling ciri spesifik dalam kalimat pasif itu adalah menggunakan kata kerja ketiga, verb 1, verb 2, and verb 3. Okay, sebelum kita Oke, sampai di sini. Any question so far? Sampai sini ada pertanyaan? Any question so far? That's it. Okay, we back again to our text flood mengenai banjir. Oke, di sini kita kita lihat dulu teksnya. Ada nggak di sini menggunakan use simple present tense di teks ini? Ada nggak menggunakan simple present tense? Oke, paragraph 1. We can find the paragraph 1 for the sentence yang mana kita temukan ini. Oke, yang pertama, please go one to say. Flooding is a disaster which commonly happens in large and densely populated countries. Okay, good. Okay, flooding is a disaster which commonly happens in large. Okay, memakai kata is, simple present tense. Good. Group 1. Okay, next. Yang mana lagi di sini use simple present tense? Mana
Lagi, yuk kita temukan. We will find. Ada di sini masalah di sini. Ayo kita temukan. Masalahnya adalah yang mana sih simple present tense di sini, and then passive voice di sini. Ini adalah suatu masalah yang wajib kita temukan. Then do you know the process of upload events? Pay attention to the following information. Okay, good. Do you know the process of how to upload heavens? Memakai kata do you. Okay, do you? Okay, good. Next. Paragraph 2. Ayo paragraph 2. Ada di situ kalimat pasif atau kalimat simple present tense? Ada masalah di sini. Ayo kita temukan. Passive voice. Coba dulu. Group 1. Say it. The process of natural flooding is received by land which falls to the surface of the earth. Good, very good. Group 1. Mantap. Group 1. The process of natural flooding is present. Memakai kata is, memakai kata ada dia kata kerja ketiganya. Ed is present. Is president. Baik, ada lagi kata-kata baik. Itu adalah ciri dari kalimat pasif. Kalimat pasif kata kerja ketiga, and then ada kata-kata baik. Oleh dibina oleh. Next, paragraph 2. We can find simple present tense in di mana itu nak? Ya, di mana lagi nak? Atau passive voice kita temukan paragraph 2. Ada mana nak? Yang lain, jangan kelompok satu saja. Group 3, group 4, group 5. Ya. Nah, group 2, group 3, group 4. Ya. Next, group 2. Then the rainwater is absorbed by the ground surface and falls to the lower. Ada kata-kata is absorb, kemudian ada by. Good. Ya, itu dia cirinya. Kenapa kita ciri-ciri kalimat pasif? Pakai ed, kemudian ada kata pakai by. Next. Ada apa lagi yang we can find? Simple present tense. Apa lagi nak? Atau passive voice? Apa kita temukan lagi di sini? Ya. Simple present tense. Yang mana itu simple present tense? Coba say it. Go buat lagi nih. Once the division happens, evaporation and the water open to the surface of the land. Good. Very good. Evaporation and the water appear. Ini dia kata kerja pertama. Kata kerja pertama. Simple present tense memakai kata kerja pertama. Kata kerja pertama. Kata kerja pertama. Mana lagi ya? We can find simple present tense. We can find passive voice. Mana lagi nak? Mana lagi? Ada lagi nak? Ada lagi? Ada lagi? Kalimat pasif dulu. Yang pasif dulu. Paragraf ketiga. The third paragraph. Yang paragraf ketiga. Yang mana kalimat pasifnya? Ada kita temukan? Yang mana nak? Is usually caused by bad habit. Ya kan? Kata kerja ketiga kan? Good. Yang mana lagi kalimat pasifnya di sini? Ada ya? Ini kata kerja kedua, ini kata kerja kedua. Nggak ada kata-kata is di depan. Mana lagi nak? Kelompok. Nah, ini kata kerja kedua. Good. Verb 1, verb 2, and verb 3. We will make a game. Kita akan membuat game supaya refresh dulu nak. We will make a game. Then this card. This card is verb 1. Blue card is verb 1. And then
ketiga. Jadi kamu temukan, oh saya dapat kata kerja pertama, berarti saya wajib menemukan kata kerja ketiga. Saya dapat kata kerja ketiga. Jadi kamu wajib mencari kata kerja pertama. Oke, bisa? Bisa kita mulai? Oke, bisa kita mulai. Oke, yuk. Yuk. Oke, fine. Mana? Oke. Oke, pas. Mati nggak apa-apa. Pas. Oke, pas. Oke. Ini dua. Oke, Bapak hitung 1, 2, 3. Kamu cari pasangan kamu cari mana dia kartu dari pasangan kartu kamu. Oke, 1, 2, 3, go. Go. Kasihan gak punya. Tentukan teman dengan teman-temanmu. Gak usah pengaduan deh. Terlalu dekat. Oke, good, very good. Nah, dulu, mantap. Oke, oke, mantap, melakukan. Oke, next. Stay, kamu. Go in big, betul, mantap, betul. Oke, mantap. Betul, good. Good, mantap. Betul. Oke. Okay, good. Okay, good. Oke, mantap. Mantap, sudah tahu ya kata kerja pertama apa, kata kerja ketiga apa, sudah tahu. Oke. Kata kerja pertama, kata kerja ketiga, karena kita akan belajar mengenai passive voice. Oke, passive voice. Passive voice adalah passive voice is on the action verb, okay, and the object of the sentence rather than the subject of sentence. Jadi passive voice ini objeknya di kalimat aktif menjadi subjeknya di kalimat pasif.
Ya, bisa kita lihat di situ. Oke, action is important. Oke, subjeknya tidak diketahui, kemudian subjeknya menjadi di akhir. Kalau ini passive voice. Oke, tensesnya. Oke, bagaimana tensesnya? Oke, passive voice tensesnya. Simple present tense is MR ditambah dengan kata kerja ketiga. Present continuous is MR plus BE plus verb to be. Oke, present perfect tense have has plus be plus verb to be, kata kerja ketiga. Simple past tense, bagaimana apanya? Was, were ditambah dengan kata kerja ketiga. Kemudian past continuous was, were plus being plus were atau dia kata kerja ketiga. Past perfect tense have been kata kerja ketiga verb to be. Future will be plus verb to be. Future am, is, are plus going to be plus verb to be. Kemudian future perfect will have been plus verb to be. Gitu ya nak. Jadi kita semuanya adalah mengarah kepada kata kerja ketiga. Kata kerja ketiga semuanya dibagi di apa namanya ini di kata kerja di semuanya. Ini ada contohnya. The painting is made by her. Oke, ini lagi ada contohnya nak. Kalimat aktif sama kalimat pasif. Reporters write news report. News reports are written. Jadi ini nak. Oke. Objeknya di sini objek news reports are written by reporters. Kata kerja ketiga dari write, menulis, kata kerja baik. Michael is baking brownies. Si Michael sedang memanggang brownies. Brownies dipanggang oleh si Michael. Bukan si Michael dipanggang si brownies ya, bukan ya. Mungkin si Michael dipanggang begitu. Ya, mungkin dipanggang begitu. Oke. Si salesman menolong customer when the thief came into the store. Si salesman sedang menolong pelanggan ketika ada pencuri, ketika ada pencopet datang ke toko. Jadi pelanggan ditolong oleh si salesman, bukan si pencurinya menolong si salesman, bukan ya? The salesman. Jadi kita wajib ketahui what is subject. Oh ini subjeknya, oh ini objeknya, subject and objeknya. Jadi kita bisa masukkan ke kalimat aktif atau kalimat pasifnya. Oke, good. Oke, semua ini all of the material, you can this material you can access, bisa kalian akses nanti di rumah materi ini dan dia linknya di sini. Oke, bisa kalian akses. Kalau kalian catat bisa kalian akses nanti, bisa kalian lihat nanti di rumah mengenai materi ini. Karena kita akan open your book, kita akan membuka buku kita akan membahas buku kita. Oke, open your book in page 64. Oke, buka bukunya halaman 64. Kita akan membahas we will discuss about explanation text, we will discuss about explanation text.
Okay. The first text is rainbow. The first text is rainbow text. Okay. I will give you 5 minutes to discuss your book. Okay. Diskusikan dengan kelompokmu about our material today in your book, di buku kamu. Okay. Diskusikan. I will give you 5 minutes. Okay. Silakan diskusikan. Bapak akan memberikan waktu 5 menit. Explanation text and passive voice in your book. Ada di situ nak? Ya, makasih. Makasih. Thank you. Jangan menunjukkan catatannya bodoh. Kita bong. Hi guys. Anjir. Gila tuh. Okay, finish? Finish? Not yet, okay. I will give you 5 minutes. 3 minutes.
Okay, good. Okay, number one. Text about rainbow text. Rainbow text. Okay, rainbow text. Okay. Analyze the generic structure of the text. Okay, kita menganalisis mengenai generic structure. Maksudnya struktur teks, struktur dari teks tersebut. Oke. Yang mana sih benar general statementnya? Oke, depan betul. Yang mana benar? Mana ya? Yang mana sih itu general statementnya? Oke, betul. General statementnya almost everyone finds natural phenomena called rainbow. Sampai pada tanda tanya di situ rainbow heavens. Oke, good. Kelompok tuh, betul, good, very good. Next, explanation. Explanationnya, oke, betul. Sampai patternnya sampai different color. Okay, good. Next, closingnya. Okay, next, pattern doctrine. Sampai ke okay, good. Tahu enak bagaimana sampai apa? Okay. Number 2, social function. What is social function in your book? Social function. Okay, social function. Okay, mana yang bisa memberikan pendapatnya? Okay, Sumana Pedofri. The function of the rainbow text is to explain to readers how and rainbow that happen. Okay, menjelaskan bagaimana pelangi itu terjadi. Menjelaskan pelangi itu terjadi. Good, very good. Oke, lanjut. Lanjut ya, kita ke teks kedua. Teks kedua mengenai layang-layang. Layang-layang. Okay, layang-layang. Number 1, what is the answer of the text? Apa nak jawabannya yang nomor 1 nak? Right, betul, good. Number 2, tujuh juga ya. Okay, next. Number 3, okay, good. Number 4, okay. Yang terakhir belas. Oke, bagus. Ini mantap dikerjakan. Oke, kemudian temukan five of aktif sama kalimat aktif sama kalimat pasifnya. Temukan kalimat aktif sama kalimat pasifnya. Oke, kalimat aktifnya. Yo, kelompok mana yang bisa menemukan? Kelompok 3. Kalimat aktifnya yang pertama, the type is used for. Oke, good. Oke, ada lagi, bagus, mantap. Oke, next, kelompok 4. Kite. Oke, layang-layang akan terbang, akan jatuh ke bawah ketika mereka. Oke, next. Temukan kalimat pasifnya, passive voice-nya. Grup 1, passive voice-nya. Oke, ada kata-kata. Oke, ada kata-kata. Ya, betul, made. Ya, oke. Next. Satu lagi kalimat pasifnya, temukan. They are. Okay, good, very good. Okay. Terima kasih atas. Oke, kemudian kita melihat buku kita mengenai kalimat aktif, active and passive voice. Oke. Number 1, English is
Yang mana situ kita belum menjadi kata kerja ketiganya? Help, good. Number 4, yang mana itu bisa kita menjadi kata kerja ketiganya? Pay. Dari pay membayar, and then pay kata kerja ketiganya. Next, number 5, yang mana itu nak? Make. Kata kerja pertama dari make, membuat. Okay, make, membuat. Next, number 6. Number 6. My car. Baca mana? My car was repaired last week. Okay, good. Next, lagi apa nak? The song was written by the singer. Next. Okay, next apa lagi nak? Was the phone answered by your girl? Next, the films were made 10 years ago. Next, the car was not damaged in the accident. Okay, posisinya seperti itu dulu. Ya udah, kita bisa istirahat minum. Bentar lagi nak. 5 menit kita itu minum. 5 menit. Belajar minum. Nah, 5 menit minum.